सबसे निकम्मा डीएम तरित कांति, उसका खिलाफ प्रोटेस्ट हम लोग का वाईटीएफ कर रहे हैं। आज बादल और बारिश भी, तूफान भी हम लोग का वाईटीएफ का जो मूवमेंट को नहीं रोक पा रहा है। Jotono lamsogo Sikra Library channel o. Laithani salo Bubagra bai CM Purna Chandra Jamatia no saknangya lachimung rima bagwi tini June 2 tarik salmari DM Torit Kanti Chakmani office nok eba bini office tala rijakha YTF rok bai. Aw norok kubui no khnakha tini June 2 tarik salmari DM Torit Kanti Chakmani office no tala chabi bai lock rwlaikha YTF rok. Tabuk belai mar kheno YTF eba sikla rokni bwkhao hor bachajak tangwi hinkhai laijak salo Bubagra bai CM Purna Chandra Jamatia no DM Torit Kanti Chakma lachimung rimani dartwi. Tei e office tala rima ukologo YTF rokni bwkhakni kaisano naharmung eba demand tini sarikni bisingo CM Doctor Manik Saha mungsa mungsa DM Torit Kanti Chakmano action nao transfer khaina nangnai eba khe alka DM kwtalno tubuna nangnai hinwi YTF rokni bwkhaktwi kok salaimani nukjakha. Phiyaba CM Doctor Manik Saha tabuk YTF rokni e movement no nukgwi mungsaswk action da najaknai eba najak glak amo jorano kok saisinai. Tei yango Dara David Murasing bo DM Torit Kanti Chakmano mar khe jolijak ADC area o je rang phaimani joto saichungmang chawi paibaikha hwnwi chirigwi sai tongkha. A bagwi chwng sate kwlaio DM Torit Kanti Chakma kubui da rang chakrak, kubui da ADC area samung khainani state government ni hoite eba state government ni bwkhaktwi rang sophaikhe DM Torit Kanti Chakma teisa joto rang kiphilwi mangda rohorwi ribaikhena a swngmung tabuk jotoni bwkhano achaijak. So nainaidi hinkhe norbo Dara David Murasing tamo sakha je tinini incident wngwi tongmani kokno twi. Tei o video no chajak tongkha khe share khaidi, next kwtal update chwng tubui tongo datino. Takhuk bukhuk rok, आज यहाँ पे जो नौकरशाही, तानाशाही और सबसे निकम्मा डीएम तरित कांति, उसका खिलाफ प्रोटेस्ट हम लोग का वाईटीएफ कर रहे हैं। आज बादल और बारिश भी, तूफान भी हम लोग का वाईटीएफ का जो मूवमेंट को नहीं रोक पा रहा है। और हम लोग आज यहाँ जब तक गवर्नमेंट ये जो निकम्मा, ये जो अनडेमोक्रेटिक वे से जो गोमती डीएम को, गोमती डिस्ट्रिक्ट को, ये जो एक कार्यकर्ता, पार्टी का कार्यकर्ता बन के ये जो डीएम चला रहा है, ये निकम्मा डीएम तरित कांति के खिलाफ ये जो आवाज है, ये ग्रेटर तिपरालैंड बनने तक हम लोग नहीं छोड़ने वाला है। और यहाँ पे हम लोग बोलना चाहते हैं कि ये एक ही मात्र डीएम ऐसा डीएम है जो सिर्फ उनका 3 साल का डीएम का कार्यकाल में एडीसी इलाका में कोई भी काम नहीं किया। करोड़ों का जितना भी रुपया एडीसी एरिया में आया, सब कुछ घपला करके खाया, नहीं तो वापस भेज दिया, लेकिन एडीसी को डेवलपमेंट नहीं होने दिया। ऐसा निकम्मा डीएम को हम लोग धिक्कार जनाते हैं और ऐसा निकम्मा डीएम को रिमूव करके अपने पद से हटा के उनको शास्ति देने के लिए हम लोग गवर्नमेंट से अपील करते हैं। और ये जो तानाशाही रवैया जो चला रहा है ये जो डीएम, उसके खिलाफ यहाँ पे जो वाईटीएफ ने जो आज यहाँ पे जो प्रोटेस्ट निकाला है, और ये जो प्रोटेस्ट सिर्फ गोमती डिस्ट्रिक्ट तक नहीं रहेगा, अगर जल्द से जल्द इसमें कार्रवाई करके अगर इसका कोई हल नहीं निकाला, इसको अगर उसको कोई इसको नहीं पद से हटाया तो पूरा त्रिपुरा जाम कर देंगे। चलने नहीं देंगे ऐसा सरकार, चलने नहीं देंगे ऐसा डीएम को, नहीं चलने देंगे हम लोग। Abo khari, yang sak dei bulu borok tam khai tong. Ek sulan chal.